Yeni kokularımız var. Bakalım en çok hangisinden hoşlanacağız? Hangisini daha giyilebilir? Günlük hayatımızda üzerimizde taşınabilir bulacağız. Çünkü burada Tiziana Terenzi'nin Casanova'sı gibi değil bütün kokular. Ee, Penhaligon'un The Tragedy of Lord George ne kadar acaba bizi etkileyecek? Ya da Memo'nun İtalyan Leather'ı ya da Nasomato'nun Hindu Grassı, Hindu otu veya çok enteresan şöminenin yanında sanki oturuyormuşsunuz gibi onun ateşinin ateşinin kokusu size geliyormuş gibi bir hissiyat bırakan Mason Martin Margiela'nın The Fireplace'i. Acaba e, nasıl bir etkileşim olacak? Yaklaşık şöyle bakıyorum saate. Evet, 5 saat kadar olmuş. Kağıda tuşladığım zaman Casanova'nın hala hissedildiğini görebiliyorum. Bu 5 kokunun içinde en fazla rahatlıkla giyilebilir olduğunu söyleyebileceğimiz ilk koku, belki tek koku Casanova. Çok rahat, çok genç, dinamik, dikkat çekici. Çok ciddi bir yayılım ve kalıcılık problemi olduğuna dair. Özellikle Bursa'dan sevgili dostum Hakan'dan daha önceden bilgi almıştım. Üstad çok kötü Casanova orijinalini koklamış olmasına rağmen ya bu kadar kötü bir performans, ya çok fazla para veriliyor ama ya beni şaşırttı demişti. Bu yüzden Casanova'ya karşı daha önceden koklamış olmama rağmen merakım ve özellikle diğer parfümlerle birlikte değerlendirdiğimizdeki e, düşüncemi çok merak etmeye başladım. Acaba nasıl olacak? Gerçekten diplerde mi sürünecek yoksa farklı bir duygu mu ortaya çıkartacak? E, ciddi ciddi merak etmiştim. 2014 yılında bir Amber Woody kokusu olarak piyasaya çıkıyor. Bu koku ailelerinin kokuların e, gerçek tarzını yansıtmadığını daha önceden söylemiştim. Amber Woody değil kesinlikle. Çok ferah, fresh, farklı bir kokusu var. Bunun tabii bu tanımlamaların üreticiler için özellikle yapıldığını hatırlarsak belki mazur görebiliriz. Mazeretlerini kabul edebiliriz ama bizim için tüketici açısından bu bir amber kokusu değil. Kesinlikle değil. Üst notalarda bergamot, orkide, yasemin, cennet yaprağı ve pudramsı notalar. Ortalarda ambergris, pembe, biber, vanilya, kakule, gayak ağacı, mür ve deri. Paolo Terenzi eline ne geçerse herhalde harmana katmış diye düşünüyoruz. Çünkü dipnota da oldukça kalabalık. Amber, misk, sedir ağacı, meşe miski, gayak ağacı, tonka fasulyesi, sedir ağacı ve güve otu. Hakikaten tam bir bulamaça dönmüş tasarım ama fresh, rahat kullanılabilir, dikkat çekici. Casanova ismiyle müsemma olabilir mi? E, her ne kadar unisex olarak pazarlansa da şimdi unisex olarak pazarlanması da ilginç. Casanova denince yani akla bir erkek e, parfümünün olması gerektiği geliyor. Yani bunu kadınlar ne ölçüde kullanabilirler? Ya adı da Casanova. Şimdi siz öyle bir dengeli, belli bir cinsiyete yönlendirilemeyecek isim bulmalısınız ki bunun unisex olduğunu iddia edebilirsiniz. Ama öyle bir durum söz konusu değil. Casanova. Ya bunu hangi kadın giyer? Unisex olduğuna bakarak zor bir durum. Erkeğe daha çok tabii ki yakışacak. İsmiyle de
belki müsemma bir durum söz konusu olacak. Bu tarz rahat kokuları o genç Casanova tarzı hoppa, özellikle bayanların gönlünü çalmak için bir hayat felsefesi üretmiş, onun peşinden giden, yani durduğu, düşündüğü tamamen kadınlar olan tiplere uygun bir koku diyebiliriz. Ama benim şu biraz sonra genel anlamda bahsedeceğim o beşli koku listemin içinde en fazla giyilebilir koku olduğunu rahatlıkla söyleyelim. Burada çok ilginç, incir yaprağını başta söyledik mi? Hayır, cennet yaprağı diye geçmiş altta. Normalde incir yaprağı. İnciri hissetmiyorsunuz hiç. Yani çok hassas bir burun olması mı gerekiyor? Ben kesinlikle hissetmedim. Ama bu harmanın hepsi birlikte çok farklı bir koku oluşturduğunun, farklı bir kompozisyonla burnumuza ulaştığının farkındayım. Her birini tek tek şu orkideymiş, bergamotmuş, yaseminmiş diye ayırt etmenin zor olduğu bir tasarım. Başarılı, kesinlikle dikkat çekici, kesinlikle giyilebilir. Performansına baktığımızda, bakın 5 saatin sonunda ben kağıttan hala koklayabiliyorum. Elime yeni uyguladım çünkü 4 saat sonra hiçbir şey kalmadığını, bütün kokular itibarıyla Hindugrass da dahil olmak üzere, çünkü iyi bir silhat, taze silhat kokusudur Hindugrass. O da dahil olmak üzere tenimde hiçbirisi varlık gösteremez hale geldi artık. Ama yeni uyguladığımda Casanova'yı rahatlıkla hissedebiliyorum ve o alameti farikasıyla birlikte, yani siz bunun hemen koklayınca Casanova olduğunu rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. Benden olumlu puan aldı. Acaba üzerime giydiğimde ve toplum içerisinde bulunduğumda bunu koklayan insanlar, koklayabilen, çünkü yayılım ve kalıcılık konusunda ciddi probleminin olduğu söyleniyor. Casanova'nın en büyük sorunu o. En büyük sorunu o. Özellikle muadilci arkadaşlar da bu sorunun had safhada olduğunu söyleyerek mümkün olduğunca Casanova konusuna girmemeye çalışıyorlar. Böyle bir sıkıntı var piyasada. Çok pahalı orijinali, pahalı olmasına rağmen performans çok çok zayıf. Böyle bir kanaat var. Ve bu yüzden de verilen paranın hak edilmediği yönünde bir görüş söz konusu. İyi performans gösteren bir koku değil. İnsanların bunu nasıl ebedi ve projeksiyon canavarı olarak oyladığını anlayamıyorum. Demek ki böyle düşünenler de var. 4 saat kalıcılık, 1,5 saat projeksiyon. Giysilerde biraz daha uzun kalıyor ama yine de çok zayıf şeklinde yorum var. Bunu erkek arkadaşına çok seviyorum. Asla sıkmayacak şık bir ürün. Önümüzdeki hafta evleniyoruz. Çok özel, telaşlı, sadece biz, oğlum ve kuzenim, sabırsızlanıyorum diyor. Duygularını anlatmış bir kadın. Bu Bulgari Omnia Coral'in daha gelişmiş, daha sofistike bir versiyonu gibi kokuyor. Kesinlikle Bulgari'nin Omnia serisini andırır bir kokusu var. Sanki bir damar, bir bölüm o tarafa doğru çekilmiş gibi. Benim de çok dikkatimi çekmişti. Çok iyi bir tespit yapılmış. Aman tanrım, bunu denemediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz. Biraz amber, mür ve çiçeksi notalarla pudramsı, misk ve amberimsi kokuları seviyorum. Çimen deniyor. Çimen, bunda çimen çok ya yeşil notalar ama çok böyle çimensi, otsu, özellikle kesilmiş çimen kokusu vardır ya, bazı parfümlerde çok belirgindir, çok nettir. Mesela Ralph Lauren'in Polo Blues'unda üst notalarda ilk formüllerde çok belirgindi. Sonradan sanıyorum onu aldılar. Çünkü
o biçilmiş çimen kokusundan sonraki koku kullanıcıyı daha fazla etkiliyordu. O bölümü tıraşladılar. Tamamen o bilindik Polo Blue'nun aroması kaldı, kokusu kaldı. Ama ilk formüllerde o taze kesilmiş çok yoğun çimen kokusunu alabiliyor idiniz. Casanova'dan sonra benim çok merak ettiğim Penally Gonz'un The Tragedy of Lord George. Lord George'un trajedisi kokusu. Bunu ya nasıl böyle bir isim konabilir? Dikkat edin, yabancılar isim koyma konusunda çok rahatlar. Yani şöyle bir ismi, Lord George'un trajedisi. Bir Türk yapımcı koyabilir mi? Uzun bir ad. Ya da Green Irish Tweed, yeşil İrlanda tweedi, süveteri. Kendinizi bir firmanın, markanın, büyük bir markanın başında düşünün. Böyle bir ismi koymaya ne kadar acaba yakın olabilirsiniz? Türk kafasıyla düşüneceksiniz ama şu anki mevcut, cari Türk kafasıyla imkansızdır. Bunun nedeni nedir biliyor musunuz? Bunun üzerine hiç düşündünüz mü? Adamların bu kadar rahat olması ve bizim bu rahatlığı çok anormal görmemiz, adamların belli bir noktada olup bizi yönetiyor olmaları, bizi ezmeleri ve bizim de otomatikman ve mütemadiyen ezikleri oynamamızdan kaynaklı bir durum. Yani asla ve asla ya basit olacak belki ama Ağrı Dağı efsanesi gibi bir isim koyamazsınız. Ya da yine al yazmalım koyabilirsiniz belki ama daha uzun bir atasözünü andıran ya da bir cümle içeren, mesela iyi kız kötü yolda diyor. Bunu belli bir amaçla kullanıyor marka. Siz bu kadar uzun bir ismi koyabilir misiniz? Koyamazsınız. Bunun en önemli nedeni dediğim şey. Yani adamların çok çok üst pozisyonda bulunmaları, kendilerini anormal derecede rahat hissetmeleri. Bizde ise daha ismi Türkçe koyma konusunda bile bir irade yok. Dikkat edin. Yani Türkçeyi bile kullanamıyorsun. Türk'üm diyorsun, Türkçe kullanmıyorsun. Nasıl Türksün be sen? Hiç utanmıyor musun? Yani hiç arlanman yok mu senin? Bu senin öz dilin, ana dilin. Markanı bu yönde oluştur. Hayır. İnanılmaz bir mobbing var, baskı var. Piyasada bir sürü şey deniyor. Abi İngilizce koysan daha iyi olmaz mıydı? Neden? Neden? Anlayamıyorum ben. Neden? Yani marka mesela Kiel'ı diye bir marka yapıyor adam. Kiel, telaffuzu da zor. Ama sen kaliteli bir şey ortaya koyacaksan, yani kaliteden taviz vermeyeceksen, insanlar bunu telaffuz etmek zorundalar. Sarı yıldız, sarı yıldız diyecekler, sarı yıldız desinler, zorlasınlar kendilerini. Sen de çık ileride, inşallah Allah nasip ederse, sadece nasıl telaffuz edileceğine dair bir reklam çek. Sarı yıldız. Hayır, sarı yıldız değil. No, sarı yıldız. Sarı yıldız şeklinde bastıra bastıra adamlara, hani kabaca eşek gibi söylet bunu. Kendine güven. Bu özgüveni neden yitirdik? Bu özgüveni işte imparatorluk kafasından saçma sapan bir ulus devlet şekline, küçücük mini minnacık kibrit çöpü gibi bir şekle girdikten ve bunu içselleştirdikten sonra, benimsedikten sonra girdik. Ve hala bundan çıkamıyoruz. Çıkacağız ama. Benim inancım tam. Çünkü bu hal bize hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Biz sömürülecek bir toplum değiliz. Biz dünyaya nizamat vermeye genellikle gözünü dikmiş ve bir iddiası olan milletiz. O yüzden hepsi gelip geçici. Çok çok kötü hatırlayacağız bu son birkaç asrı ama sonrasında inanıyorum ki Türk uyanacak. Lord George'un trajedisi benim çok merak ettiğim, ilk sıkıldığımda dikkatimi de çeken, wow dediğim ama sonradan hakikaten ciddi bir tıraş kolonyasına dönüşen
bir koku. Alberto Morillas var arkasında kokunun. Çok dehşetli bir parfümördür. Hepimizin saygıda kusur etmemesi gereken bir şahsiyettir. O yüzden ya, olumsuz bir şey söylemek istemiyorum kesinlikle. Çünkü Alberto Morillas iyi şeyleri hak ediyor. 2016 yılında Penaligons tarafından piyasaya sürüldü. Odunsu notalar, brandy diyor. Alkollü notalar ben çok fazla hissetmedim doğrusu. Yani bunu mesela alkol bazlı kokular kategorisine alabilir miyim? Şüpheli. İçinde olması bunun bir romlu, brandili koku gibi algılanmasına neden olmayacak. Yetersiz çünkü. Tonka fasulyesi ve amber var. Durdukça ciddi anlamda bir tıraş kolonyasına dönüşüyor. O yüzden çok dikkat çekici, çok böyle özellikli bir koku değil gibi geldi bana. Odunlar dışında listelenen notalara hiç benzemiyor. Güçlü, yüksek kaliteli lavanta ve sardunya berber dükkanı kokusuna sahip iyi bir temiz koku ama aynı zamanda biraz sıkıcı, özel bir şey değil. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. En sevdiğim hipermaskülen kokulardan biri diyor. 1800'lerin erkek kulübü bana doğru geliyor. Yani düşünceler çok çok farklı olabiliyor. Kesinlikle muhteşem ve rafine bir koku. Sonbahar öğleden sonrası ormanda yürüyüş gibi, katılmıyorum. Çok güzel tıraş köpüğü ve içki kokusu biraz daha uzun süre dayansa harika olurdu. Tıraş köpüğü kokusuna katılıyorum ama e, alkolik bir nota burnunuza ulaşmıyor gibi geliyor bana. Bir miktar rom içeren temiz tıraş köpüğü. Bakın bu olabilir. Bir miktar. Yani yoğun değil ama tuşladığım kağıtta bu yok. Peki elimde var mı? Bu tarafa sıkmıştım. Hayır. Yok. Çok özellikli değil. Yani adına bakarak siz bir hikaye bekliyorsunuz. Lord George'un trajedisi. Çok enteresan diyorsunuz. Acaba ne olabilir burada? Tamamen yani entelektüel insanların dikkatini çekmek açısından bir tuzakmış gibi geldi bana. Bu tarzlar yani sizdeki merakı uyandırma açısından sanki böyle isimler konuyor. Çok daha basit isimler konabilir. Bakın şu koku bu kadar uzun bir ismi hak edecek bir koku değil bana göre. Ve bu ismin bu şekilde konmasını da tuzak olarak değerlendiriyorum. Çok çok samimi değiller. Yani bunu dürüstlük bağlamında çok olumlu değerlendirmem söz konusu değil diyeyim. Çok fazla uzatmayayım. Alberto Morillas var çünkü. Hindu grass, Hindu otu, Nasomato'nun yani Nasomato deyince aklımıza Alessandro Gualtieri geliyor. Harika İtalyan ama Hollandalıyla evlenmesinden sonra bir İtalyan-Hollanda karışımı mı acaba düşünmeliyiz? Ben en fazla orada duruyorum. Çünkü bu kadar uçuk kaçık bir tarz ortaya koyması zannederim eşinden kaynaklı. Hollandalı hatundan kaynaklı bir durum olsa gerek. Hem Nasomatto hem Orto Paris'i hem de eşinin üzerine bir başka markayla birlikte kozmetik sektörünün tozunu attırıyor. Kim? Alessandro Gualtieri. Burada aromatik yeşil bir koku olarak değerlendirilmiş. Koku evrensel barış ve sevgiye olan inancı solumayı amaçlıyor. Bu da ilginç. Yani böyle bir sloganı pompalayarak insanlığın sıcak sevgisine olan arayışın sonucudur. 30 ml'lik şişelerde böyle afili laflarla pazarlanan kokular yani çok samimi mi? Bir hikayesinin olmasını tabii ki önemli görebiliriz. Bir anlam yükleyebiliriz. Ama ya çok e, abartılacak şeyler değil. Silhat, yeşil notlar, çimen ve tütün. Evet, başlangıçta tütünü çok net hissediyorsunuz. Silhatla birlikte ki klasik silhat değil. Klasik silhatı ben çok tutmuyorum. Bana boğucu geliyor.
çok böyle e, benim tav olamadığım bir cendere gibi hissediyorum sanki onu. Yani e, mat, donuk, çok sisli, puslu, e, karanlık koku derken üzerinde durmamı gerektiren bir şeymiş gibi geliyor bana. Yani silhatla aram iyi değil diyebilirim. Ya bu nefret değil kesinlikle ama güve otu gibi düşünmüyorum silhatı. Bana antipatik geliyor. Bir türlü cezbetmedi beni. Bir türlü hala silhat üzerinde kendimi zorluyorum. Yani silhata yönelik yaklaşımımı biraz daha sıcak hale getirmeye çalışıyorum. Silhatı sevmeye çalışıyorum. Bu bir insanı hani sizin daha iyi insan olmanız amacıyla sevmeye çalışmak gibi bir şey. Yani çok sıkıntılı hallerini görürsünüz ama sabret be Şuayb, sabret. Yani insanlık sende kalsın. Şöyle yap, şöyle et falan diyerekten tamamen tek taraflı bir ilişki gibi tamamen kantarın topuzu size doğru sürekli sallanıyormuş gibi e, kendinizi hep teyakkuzda hissetmeniz, hep e, tedbirli, kontrollü hissetmeniz gibi bir durum. Silhata karşı benim haleti ruhiyem. Yani birden pat diye silhat gelmiş canım benim deyip sarılıp kucaklayasım gelmiyor. Daha böyle itidalli bir yaklaşım sergiliyorum. Sevmeye çalışıyorum ya da tahammül etmeye çalışıyorum. Silhattan hoşlanmıyorum diyemeyeceğim. Çünkü ya kokulardan hoşlanmama durumum gerçekten söz konusu. Yani çok kötü dediğim kokuyu bile ben içselleştirmeye çalışıyorum. Çünkü içimizde sanki ona paralel giden bir yön varmış gibi geliyor bana. Yani o kokunun bendeki iz düşümünü görmeye çalışıyorum. E, evet, Ude hindi çok berbat kokuyor. Resmen ahır gibi kokuyor. Hadi herkes gibi biz de söyleyelim dışkı gibi kokuyor ama bu koku, bakın bu koku bu haliyle acaba sizde neye tekabül ediyor? Yani vücut, beden, duşa giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, pırıl pırılsınız. 10 dakika sonra başlıyor kötü kokmalar. Yani bunu engelleyemiyorsunuz. Ter. Şimdi terlememe üzerine bir şey düşünebilir misiniz? Ya, terleme insanın en doğal hali. Vücudun en normal reaksiyonlarından ki e, rahat terlemenin çok büyük bir ben kişisel olarak düşüncemi söylüyorum. E, Sağlık açısından rahatlamaya neden olduğunu yani sizi ileride yaşayacağınız sıkıntılardan kurtardığını, çok normal bir mekanizma olduğunu düşünüyorum. Yani terlememektir sıkıntı. Vücuttaki kötü şeyleri atıyorsunuz. Atarken de bir sıkıntı doğuyor gerçekten. Sürekli duş almak zorundasınız. Sürekli iç çamaşırı değiştireceksiniz, kıyafetleri değiştireceksiniz. Yani bunun bir bedeli oluyor. Hakikaten oluyor yani. Şurada bir tuhaf bir et beninden ziyade farklı bir şey çıkıyor vücudunuzda. Ben bunu yaşadım. Ee, Eşim de tam burada bir çıbana benzer. Et beni gibi değil. Hafif kaşındırıyor. Dibi de hafif böyle koyulaştı. Ben her zaman diyorum ki şimdi aldırmak gibi bir seçenek var ama hayır Gülnur. Bunu böyle yapmayalım. Çünkü bu sanki bir şeyin sigortası gibi geliyor bana. Bırak orada dursun. Yani benim açımdan sorun değil. Sen de sorun yapma. Sen de sorun yapma. Belki çok ciddi bir senin Allah korusun yani kanser böyle oluşuyor. Az çok bilgimiz var. İçteki bir sıkıntıyı sanki vücut doğal yolla dışarıya atıyormuş gibi geliyor bana sanki. Bunu geçenlerde kadınlar biliyorsunuz çok çok biz amiyane tabirle eftikli deriz. Yani kurcalar durur onu. Siz ne kadar mantıklı şeyler söyleseniz de e, kafasına sürekli dönüp durduğu için
sizin kadar rasyonel düşünme yetenekleri yok mudur, yoktur mu diyeyim, yoksa başka türden bir ifade mi kullanayım tam olarak bilemiyorum ama genel anlamda geriden baktığımda kadınlardaki bu şeyi görüyorum. Geçen o konuyu unutmadan virgül atıp hemen bir başka şeye geçeyim. Bir kadın takipçim Instagram üzerinden bana özel koku yaptırmak üzere başvurdu. Hangi kokulardan hoşlandığını tespit ettik. Şimdi konuşuyoruz. Instagram üzerinde yazışmalar oluyor. Ya bir şeyler belirlendi. Karşı taraf onay verecek ve siz onun adına düşünmeye başlayıp ortaya ürün çıkartacaksınız. Cevap gelmiyor. Ya ses yok. Allah Allah. Şimdi ilk temas kuran siz değilsiniz. Kadına ya size koku yapayım diye bir teklifte bulunmuyor. Kadın sizi bir şekilde buluyor da ben koku yaptırmak istiyorum diyor. Bakın dikkat edin olaya. Yani çok tuhaf varlıklar olabiliyorlar. Erkeklerde de var bu tip ucubeler ama kadınlarda niye bu kadar çok anlayamıyorum ben. Yani neden karar veremiyorsunuz kardeşim? Yani neden bir şey hakkında çok net şu şöyledir deyip de onu öylece kabul edip yolunuza bakmıyorsunuz, önünüze bakmıyorsunuz. Neden hala kafanızda bir şeyler fır dönüyor anlayamıyorum ya. Yani bu sizi rahatsız etmiyor mu ya? Ya çok sıkıntılı bir şey. Ne kadar ayıp bir şey, ne kadar tuhaf bir şey. Kadından cevap yok. En sonunda bekledim. Bir hafta oldu çünkü. Ya dedim siz dedim psikolojik sıkıntı mı yaşıyorsunuz? Ben çok sinirlenirim böyle şeylerde. Kesinlikle yani hiç Eee, adını sayma konusunda çekincem olmaz. Çünkü hak etmiştir, beklemişimdir. Ben çok iyi bir adamım. Onun farkındayım ben. Yani bakın kimseye haksızlık yapmak konusunda aceleci, dengesiz, kaba bir insan değilim. Ama bunu hak ettiğini gördüğüm zaman da kesinlikle affetmem. O hak edişi bir şekilde sunarım. Yani eteğimdeki taşları komple dökerim. Dedim siz ruh hastasısınız. Bu yaptığınız çok ciddi anlamda yanlış. Bakın benim mesaimi çaldınız. Zehir zıkkım olsun size, haram olsun size. Yani ne kadar öyle bir düşünceniz var bilmiyorum ama bu ne demektir ya? Ya bir insan ben bak dakikalarımı verdim size. Sizinle görüştüm, konuştum, bir şeyler paylaştık. Hiç utanmanız yok mu sizin? Ya bir dönüp de ya şöyle yapalım, şöyle edelim şeklinde bir neticeye varamıyor musunuz? Ya çocuk musunuz siz? Ergen misiniz siz? Yani nasıl bir şeysiniz? Anlayamadım ben. Lanet olsun diyerekten e, yazdım. Yazmak hoşuma gitmiyor. Genelde ses kaydedip gönderiyorum. Hemen şey dedi. İşte ameliyata girdim de daha yeni çıktım. Hemencecik de ameliyat olurlar. Ya yalan söylemeyin bakın. Yalan insanı küçültür. Yalan söyleyen insan her şeyi yapar. Yalan söylemeyin. Ya, bu işin ne olduğunu o da biliyor. Ben de çok iyi biliyorum. O anda söylenecek şey işte ameliyata. Nasıl bir ameliyatmış bu ya? Yani hemen pat diye o anda giriyor. Tam benim mesaj yazdığım zaman da ameliyattan çıkıyor. Mesaj yazmaya hazır hale geliyor. Bırakın şimdi ya saçma sapan. Demek ki olgunlaşmamış hala ergenlik dönemlerinde dolaşıp duran birisi. Yani kovaladık gitti. Çok fazla kararsızlık böyle bir şeye yoğunlaşıp da net bir karar alamama durumu. Şimdi benim buradaki o çıban gibi olan et beniyle ilgili hükmümü cerrah söylemiş. Hanıma demiş ki bakın bunu almayalım. Benim için çok basit bir operasyon. Tık tık 2 dakikalık bir şey. Ama bu sanki sıkıntılı bir hal gibi geliyor bana. Olabilir bir cildiyeciye görünün. Cildiyecinin yönlendirmesine göre hareket edelim. Çünkü burada sanki bir doktor olarak görüşümü söylüyorum size. Böyle bir şey var. İçten bir yara oluşacağına bunu dışarıya atmış vücudunuz kötü bir şey değil bu. Bırakın kalsın demeye getirin. Benim söylediğimin yani insan olarak sıradan insan olarak söylediğimin aynısını bir uzman olarak söylemiş. Yani burada tabii insanın bir şeyleri hissetmesi önemli. Yani bu olaylar kişilerin hayata bakışları, hayatı yorumlayışlarıyla ilgili, uzmanlıkla ilgili değil. Neden değil biliyor musunuz? Çünkü
Saçma sapan bir cildeciye gitmiş. Şöyle bakmış, ha hiç önemli değil, aldırın demiş. Ben bakın uzman görüşü güya olmasına rağmen kesinlikle güvenmedim. Bilmiyor. Türkiye şartlarında, hadi bırakın yani, hep Türkiye'yi eleştiriyoruz da dünya şartlarında da ne kadar özen gösteriyorlar. Sizin probleminize bir doktor ne kadar titizlenip de e, kendi çocuğunu, kendi eşini, annesini ya da babasını muayene ediyormuş gibi davranıyor. Bana söyleyebilir misiniz? Yani yüzde kaçtır bu? %1'ini veriyor mu o ihtimamın, özenin, titizliğin? Vermiyor. Vermez de, veremez de, çünkü şartlar günde kaç tane işte. Şimdi doktorlar hemen eleştiriyorlar. Ya siz bizim hangi şartlarda çalıştığımızı bilmiyorsunuz filan. Çalışma kardeşim. Ya bu işi sevmiyorsan, bu işi güzel bir şekilde yapamıyorsan, bu işin hakkını vermiyorsan defol git. Yapma o işi. O mesleği yapmak zorunda mısın? İnsanların sağlığıyla oynamak zorunda mısın sen? Başka bir iş yap ya. Yani neden hala yani sosyal statü itibariyle onun nimetlerini kullanmaya devam ediyorsun? İnsanların sağlıklarıyla oynuyorsun. İnsanların psikolojilerini alt üst ediyorsun. İnsan olmayan bir sürü doktor var. Ama çok harika, eli öpülecek doktorlarımız da var. Şimdi onu görünce buradakiler ne diyorsun? Ha, bu doktor bak, kaliteli doktor, harika, muhteşem bir insan. Önünde saygıyla eğiliyorsun ama buradaki ne ya? Buradaki ne? Şimdi bunun tabii devletlere düşen vazifedir ama nasıl yapacaklarını gerçekten bilmiyorum. Bunu eleştiriyorum. Çok sıkı eleştiriyorum hem de. Kontrol edilmesi, tespit edildiğinde defterlerinin dürülmesi lazım. İnsan merkezli yönetimlerin geliştirilmesi lazım. Bu yok. Yani e, itiraz edildiğinde deniyor ki siz bizim hangi şartlarda çalıştığımızı biliyor musunuz? Hoşlanmıyorsan bırak. O şartları kabul ediyorsan ve bunu güle oynaya yapacaksan devam et. Seni zorlayan var mı? Yani sana o şartlarda çalışmak zorundasın diyen var mı? Başka bir meslek seç ya. Git mühendis ol. İnşaat yap. Git insanlarla hiçbir ilişkisi olmayan e, tarım yap. Bir çiftlik al. Ek, biç. İnsanlarla uğraşma. Çünkü zarar veriyorsun. Senin insani özelliklerin konusunda sıkıntı var. Niye zorluyorsun? Ya kendini tanımıyor musun? Ben hoşlanmıyorum. İnsanların konuşmaları, soruları, davranışları, duruşları, muayenehaneye girdiklerindeki kokuları hoşuma gitmiyor. Ya ben insanlardan uzak duracağım da defol git. Yani seni tutan var mı? Sen de mutlu ol, ben de mutlu olayım. Ondan sonra insanlar sağlık personeline işte şiddet uygulamış diyerekten acayip derecede cezalandırılıyor. Bakın, çok fazla kaba insanımız var. Bu kaba insanlarla biz trafikte, caddede, sokakta, her yerde muhatap oluyoruz. Çok ciddi sıkıntı. Sakın ha, yani saçma sapan bir düşünceyi savunduğum aklınıza gelmesin. Asla ya, böyle bir insan değilim. Ama şunu da biliyorum. O kaba insanlar kadar kaba doktorlar var ya. Gerçekten, gerçekten çok kaba doktorlar var. Yani bırakın doktor olmasını, o adamın insan olmasını bile siz gözden geçirirsiniz. Baktığınızda yani çok anormal, toplumdan tecrit edilmesi gereken tipler var. Ya da paraya tapanlar var. Seni ki eskiden çok fazla rastlanıyordu. E, Hastane kliniklerinde değil de kendi özel kliniğine özellikle yönlendirmeye çalışan insanlık müsveddeleri vardı bir zamanlar. Allah'tan onlardan kurtulduk yani. Neyse. Nereden bu tarafa geldiğimi şimdi virgül attım dedim ama unuttum. Burada Hinduguras'ta silhat ve tütün kesinlikle hissediliyor. Yeşil notlar, çimen denmiş. Herkes yeşil çimenden falan bahsediyor da ben özellikle gül kokusunu çok net alıyorum. Çok net. Yani bu harmanda kesinlikle öyle ya da böyle bir gül var. İyi bir gül hem de, yani Türk gülü de olabilir bu. Gayet net, belirgin. Fragrantica yorumlarına baktığımda
birisi benim düşüncemi çok net bir şekilde belirtmiş. Ben burada gül görüyorum. Kimse gülden bahsetmemiş diyerekten onu bulabilirsem eğer onu aktaracağım. Çünkü açıklanan notalara bağlı kalıp da değerlendirme yapmak benim çok sağlıklı bulduğum bir yöntem değil. Aslında hiç nota açıklamayacaksınız. Hiç nota açıklamayacaksınız. O kokuyu kokladıktan sonra insanın ne hissettiğine bakacaksınız. Çünkü burada açıklanan notalara bağlı olarak yorumlar yapılıyor. O da yani ezbere konuşulmuş gibi oluyor. Çünkü o notaların çoğunun aslında olmadığını, koklanamadığını, görülmediğini siz de görüyorsunuz. Burnu sağlam olan herkes de görüyor ve genelde kaliteli burunlarda bunu yorum olarak çok net görüyorum. Deniyor ki burada şu yok, ben şunu alıyorum. Hakikaten adamın aldığı şey çok çok belirgin bir şekilde kendini gösteriyor. O yüzden takılıp kalmayın. Burada mesela o kadar çok şey yazılmış ki bunların her birinin olma ihtimali bana göre yok. Yani teker teker hepsini koyma durumları söz konusu değil. Ha, zamanında akorlar oluşturmuşlardır. O akorların içerisine yerleştirilmiştir. Akorları hazır alıp kullanıyorlardır. O olabilir bakın. Yani çünkü bir silhat akoru, yeşil silhat akorunun içerisinde en az 10 tane başka bir malzeme varsa ona bir şey diyemezsiniz. Yani sadece silhat deyip geçmek yerine diğer bütün her şeyi saymak işi daha zengin göstermiyor. Daha fazla kafa karıştırıyor. Bu yüzden bunlara takılıp kalmayı çok anlamlı görmüyorum. Bana Hindu Grass çok böyle seçkin, orijinal ve hele hele birisinden okuduğum kadarıyla veya kokladığım en iyi koku denilebilecek bir koku gibi gelmiyor. Yani oryantal bir koku, silhatın yeşilini kullanması, canlı, taze işte yaprakların kullanılması farklı bir hava oluşturmuş. Biraz Hint körisine sanki gönderme yapılmış gibi taze. O yüzden dikkat çekici bir koku. Çünkü bir Gualtieri çalışması, Alessandro Gualtieri, ondan bu şekilde bir koku beklerdik. Beklentimizin karşılandığını görüyoruz. Tütünün başlardaki burnumuza net olarak gelişi sonradan tamamen ortadan kalkıyor. Tütün sahnenin dışına itiliyor. Daha kuru, oryantal bir yeşil silhatın o kendini göstermeye çalışır halini ancak görebiliyorsunuz. O yüzden değişik bir koku olarak değerlendirilebilir. Özellikle bir koleksiyoner gibi görüyorsanız kendinizi mutlaka listenizde olması gereken bir koku diye düşünüyorum. Şimdi geldik Eleanor Massenet yapımına ki bu kadın her kokusunu kokladığımda daha fazla kendisine saygı duymama neden oluyor. Çok kaliteli bir koku yapmış. 2013 yılında Memo Paris'in Italian Leather adıyla piyasaya sürdüğü koku. Domates yaprağından koku olur mu? Domates yaprağından koku yapmış. Gerçekten çok zarif, çok harika, çok sofistike, çok entelektüel. Yani böyle bir farklı tasarımı yapma fikrini bile başlangıçta bakın somut bir koku olarak önünüze koymadan önce siz bunu soyut fikir olarak bile ne kadar ilginç diye yorumluyorsunuz. Yani yapılamaz, böyle bir şey olmaz diye düşünüyorsunuz. Domates yaprağı ya. Yani
O kadar ucuz, o kadar sıradan, o kadar basit bir koku bileşeni ki çok güzel bir harman. Üst notalarda deri, ki zaten Leather serisinden, domates yaprağı, vanilya. Orta notalarda yine domates yaprağı, galbanum, labdanum, süsen. Temel notalar yine deri, vanilya, absolut, benzoin, mür, sandal ağacı, misk. Bayağı değişik malzemeler var ama eee, çok sizi de şoke edecek bir koku olacak İtalyan Leather. Ha, giyilmesi çok keyifli mi? Giyilmesi konusunda biraz sıkıntınız olabilir. Çünkü ilk domates yaprağını aldığınız hal sonradan daha değişiyor. Yani domates yaprağı sanki yine domatesin olduğu daha böyle vanilya ile amberle karılmış tatlı notalarla birlikte farklı bir şeymiş gibi burnunuza geliyor. Yani o oradaki yeşillik, tazelik ve keskin raihalı hava dağılıyor, ki dağılmak zorunda. Üst notalarda çünkü bunlar ancak boy gösterebiliyor. Sonrasında dipte kalan koku daha böyle sıcak ve mat. Sizi ne kadar tatmin eder bilemem ama başlangıcı itibarıyla olağanüstü bir koku diyebilirim. Çok değişik bir koku diyebilirim. Ha, rahat giyilebilir bir koku diyemem. Çünkü öyle değil. Zaten ilk başlayanlar için ve özellikle de gençler için baştaki Casanova dışındaki diğer kokularımı otomatikman tavsiye edemem. Sizler şöyle bir kenarda durun, sadece dinleyin diyebileceğim bir durum. Bu kesinlikle koku konusunda artık yol almış, bir şeyleri bilen, o şeyler dışında farklı şeyler arayan koku müdavimleri, aşinaları için geçerli olan bir şey. O yüzden Memo Paris'in İtalyan Leather'ını mutlaka ve mutlaka bir en azından koklamanızı isterim. Başka domates yapraklı koku benim şu anda aklıma gelmiyor. Vardır mutlaka ama çok harika, çok güzel. Bunun sanki e, Valentino'dan bir denginin olduğunu hatırlıyorum. Kaç yılında? Bu 2013 yılında yapılmış. Evet, farklı kokulara gönderme yapılıyor. Son olarak The Fireplace, Mason Martin Margiela'nın kokuyu odunsu bir koku olarak koku ailesine dahil etmişler. 2015 yılında piyasaya sürülüyor. Mary Salamanier, bir kadın parfümör daha karşımızda. Üst notalarda karanfil, pembe biber ve portakal çiçeği. Bu yanmış odun hissi, yani şöminenin yanında siz o kalan şeyleri kokluyormuşsunuz gibi hissiyata kapılmanıza neden olacak şey, acaba hangi koku? Yani bunu hangi koku bileşeni vermiş diye merak ediyorsunuz. Acaba işte şömine bir notası mı yapıldı? Çünkü dağ havası şeklinde açıklanan hem de notalarda biz ifadeler gördük. Burada da şömine havası denebilir. Yanan ateş havası denebilir. Hiçbir şeye kendimizi kapatmıyoruz. Karanfil, pembe biber ve portakal çiçeği üst notalarda. İlk sıkıldığı andan itibaren size o ateş kokusunu, amberimsi, vanilyamsı, canlı yanan değil ama yanmış, sönmeye yüz tutmuş, közlenmiş ateş kokusunu veriyor. Orta notalarda kestane ve gayak ağacı. Gayak ağacı bu işin temelini oluşturuyor. Hemen anlıyoruz. Çünkü gayak ağacında bu tarz bir yanık his var. O yanık hissin üzerine bakın, kestaneyi korsanız, karanfili eklerseniz işte o e, yanmış ve közlenmiş odun hissiyatını oluşturursunuz. Buradaki formül buna bağlı. Ardıç var, vanilya, Peru balsamı ve kaşmeran. Bütün bunların hepsi onu destekleyen ve bu koku
adı üzerinde şöminenin yanında anlamındaymış. Ateş alanı. Ciddi ilk sıkıldığı andan itibaren bir şömine ateşi gibi, közlenmiş o ateş gibi kokan bir koku. Ha, bu haliyle elbette günlük bir giyim gerçekleştiremezsiniz. Bir ofis parfümü asla yapamazsınız. Sizinle özellikle bu coğrafyada, bu sosyolojide dalga geçenler çok fazla olacaktır. Tek başınıza kaldığınızda kendinizi çok farklı hissetmek istediğinizde elinizi atıp da değerlendirebileceğiniz kokular arasındadır. İşte domates yapraklı bir kokum olsun, ateş gibi mi koksun, eski bir berber dükkanı gibi mi koksun, deri mi koksun, yani burada bir hindu otu gibi mi koksun deyip de değerlendireceğiniz kokulardan. Yoksa bunu spor bir kıyafet üzerine giyip de dışarı çıkma ihtimalini düşünmeyin. Çünkü çok ciddi bir yanlış yaparsınız. Bu kokuların o şekilde giyilme durumları söz konusu değil. Özel zamanlar kokusu ve hatta tamamen kendinize dönük özel zamanlar inşa etmek düşüncesine yönelik kullanılabilecek bir koku. Çünkü başkalarıyla birlikte bir özel zaman tasarlarsanız gene elinizde patlar. Bu tamamen kişisel. Yani tek başınıza olduğunuzda ve onun keyfini sürmek için bir kurgu yapmaya çalıştığınızda koku olarak sizin imdadınıza yetişebilir. Koleksiyonunuzu zenginleştireceksiniz. Nasıl hissetmeliyim? Yani o anda neyi koklamalıyım? Hangisi bana iyi gelebilir? Bu soruları çoğaltabilirsiniz. Yani elinize alıyorsunuz. Şişelerinizin kapaklarından zaten otomatikman kokunun ne olduğu belli oluyor ve sizi o anda ya sarıp sarmalıyor ya da yok hayır diyorsunuz. Yani ben bunu şimdi kullanmayayım. Bu anın kokusu değil diyorsunuz. Tercihinizi başka kokulardan yana kullanmaya çalışıyorsunuz. Diğer kokuları kokluyorsunuz ve içinden birisini o an için ya da birkaçını, bu da olabilir. Ya benim yöntemimdir. Pek çok kişi de bunu yapıyor biliyorum. Farklı noktalara sıkmak suretiyle işte sağ kolunuzda filanca koku, sol kolunuzda filanca koku, üzerinizde yine bir başka koku ya da yine nokta itibarıyla çok daha dar alanlara uygulamak suretiyle 4-5 kokuyu sıkıp, bakın giyip değil sıkıp o şekilde vakit geçirme gibi bir düşünce eğer sizi sararsa o zaman başvuracağınız kokulardan, yoksa bunlar bu sosyolojide kullanacak kokulardan